yn enw'r arglwydd Iesu Grist. A croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Gobeithio newch chi teimlo yn gartrefol yma wrth i ni geisio Duw gyda'n gilydd, wrth i ni addoli'r arglwydd gyda'n gilydd. Rai cyhoeddiadau cyn bod ni'n dechrau. Mae Dewi yn pregethu yn Resolven bore yma, felly ni'n gweddio drosto fe. A phob un sydd yn pregethu ac yn esbonio gair Duw bore yma. Ar ôl yr oedfa, mae yna baned yn y cefn, please aroswch. Mae yna groeso a gwahoddiad i bawb i aros am y paned. Ond byddwch yn ofalus, mae tŷ bach y merched wedi torri eto. Mae'r ddolen, fe wedi tynnu'r ddolen o'n nawr achos oedd y clo ddim yn gweithio. Felly, just please peidiwch mynd mewn achos newch chi gael eich cloi mewn na a sneb eisiau hynny. Gan bod e'n hanner tymor, sdim ysgol Sul ar ôl yr oedfa, ond mae yna wahoddiad agored i bobl ddod nôl i'n gardd ni, ni'n byw just rownd y gornel, i gael picnic efo'n gilydd. Os ych chi ddim wedi dod â picnic gyda chi, og eisiau ymuno, fi'n siŵr allwn ni ffindo rhyw grwstyn sych i chi, so peidiwch gadael i hynny'ch rwystro chi, please dewch. Ac yna ar gyfer yr wythnos eto, gan fod e'n hanner tymor, bydd na ddim clybiau, clybiau pobl ifanc, ond fe nawn ni gael cwrdd gweddi fel arfer, felly rai yn cwrdd fan hyn, yn ystafell gefn fan hyn, neu mae modd ymuno ar-lein os ych chi'n dymuno. Ac yna un peth ola, di Gwener nesaf, mae yna wahoddiad caredig i gael barbecue draw yn hi y Bowens. Eto gwahoddiad agored, ond please newch chi roi gwybod, allwch chi roi gwybod i fi neu i Steve, mae'n siŵr, fel bod ni'n gallu cydlynu pwy sy'n dod â beth. A gobeithio, a gweddio bydd y tywydd cystal ag oedd e ddo yn dyfo, ond fi'n credu mynd na'r pethau pwysig. Na ni weddio, na ni gyflwyno ein hunan i'r arglwydd. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti nawr am gyfle i ddod ynghyd i addoli di. I ei ddod yn agos ac i dy geisio di. Ceisio dy bresenoldeb di, ceisio dy fendith di. Ac arglwydd, ni'n gwybod mae dyna sydd ei angen arno ni. I ni angen clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Rydyn ni angen, cael cymundeb gyda ti. O, arglwydd ein Duw. Ni'n gofyn arna ti nawr i ddod yn agos ato ni. Ni'n cyflwyno Dewi yn Resolven a arglwydd pob man lle mae dy air di yn cael ei ddarllen a'i esbonio a lle mae dy bobl di yn dod i ganu a gweddio. O arglwydd, a wneud i fendithio yn helaeth heddiw os gweli di fod yn dda. Da derbyn ni felly, a bydd gyda ni yn ystod yr oedfa hon. Amen bod ni'n dod yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd. Mae'r geiriau yn yr atodiad neu ar y sgrin, rhif 8. Clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw. Fy ior, fy rhan, fy mara bywiol yw. Ynddo rwy'n byw ac arno rhof ym mhwys. Gwarediw na rhag distryw angau dwys. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
Fi'n mynd i ddarllen o air Duw, ac os ych chi'n ymuno gyda ni, jyst i esbonio, i ni wedi bod ers spel nawr yn edrych ar ddamhegion yr arglwydd Iesu Grist. Damhegion yw'r storis yma. Y straeon oedd Iesu'n dweud mwyn dysgu pethau i'w bobl ac i'r bobl oedd yn gwrando arno fe. A be ni wedi bod yn gwneud yw edrych ar y damhegion yma a di trefnu nhw yn ôl thema, yn ôl be mae Iesu'n dysgu amdano fe. Ac i ni'n cyrraedd bore yma diwedd y gyfres. Ac mae'r darlleniad yn reit hir, achos beth sydd yn ei fan hyn yw tair dameg, ond maen nhw gyd yn gysylltiedig, ond i'n teimlo bod angen i ni yw edrych arnyn nhw gyda'i gilydd. A'r damhegion yma yn edrych ar y diwedd. Diwedd amser. Mae Iesu'n sôn fan hyn yn yr adran o gwmpas Mathew 24, Mathew 25. Mae'n sôn am y ffaith bod yna ddiwedd. Diwedd i'r byd, y dydd o farn, dydd pan fydd yn dychwelyd. Ac mae Iesu'n trafod be fydd yn digwydd yn y cyfnod yma, ac yn y damhegion yma, mae'n annog ni. Yn annog ni i fod yn barod ar gyfer y diwedd. Felly, fi'n mynd i ddarllen o Mathew 24, ac adnod 45 ymlaen mewn i bennod 25. Mathew 24, dechrau'n adnod 45. Pwy yw'r gwas ffyddlon a chall a osodwyd gan ei feistr dros weision y tŷ i roi ei bwyd iddynt yn ei bryd. Gwyn ei fyd y gwas hwnnw a geir yn gwneud felly gan ei feistr pan ddaw. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, y gesyd ef dros ei holl eiddo. Ond os yw'r gwas hwnnw'n ddrwg, ac os dywed yn ei galon, mae fy meistr yn oedi, a dechrau curo i gydweision a bwyta ac yfed gyda'r meddwon, yna bydd meistr y gwas hwnnw'n cyrraedd ar ddiwrnod annisgwyl iddo ef, ac ar awr nasg wyr. Ac fe'i cosba'n llym, a gosod ei le gyda'r rhagrythwyr. Bydd yno wylo a'r rhincian danydd. Y pryd hwnnw bydd teyrnas nefoedd yn debyg i 10 o enethod, a gymerodd ei lampau a mynd allan i gyfarfod ar priodfab. Roedd 5 ohonynt yn ffôl a 5 yn gall. Cymerodd yr rai ffôl ei lampau ond heb gymryd olew gyda hwy. Ond cymerodd yr rai call gyda'i lampau olew mewn llestri. Gan fod y priodfab yn hwyr yn dod, eithant i gyd i hepian a chysgu. Ac ar ganol nos daeth gwaith, dyma'r priodfab, ewch allan i'w gyfarfod. Yna cododd y genethod hynny i gyd a pharatoi ei lampau. Dwedodd y rai ffôl wrth y rai call, rowch i ni beth o'ch olew, oherwydd mae'n lampau ni yn diffodd. Atebodd y rai call, na'n wir. Ni fydd digon i ni ac i chwythau. Gwell i chwi fynd at y gwerthwyr a phrynu peth i chwi'ch hunan. A throeddent yn mynd i brynu'r olew, cyrhaeddodd y priodfab, ac aeth y rai oedd yn barod i mewn gydag ef i'r wledd briodas a chlwyd y drws. Yn ddiweddarach, dyma'r genethod eraill yn dod ac yn dweud, Sir, agor y drws i ni. Atebodd yntau'n wir. Rwy'n dweud wrthych, nid wyf yn eich adnabod. Byddwch wyliadwrus gan hynny, oherwydd ni wyddoch na'r dydd na'r awr. Mae fel dyn, oedd yn mynd oddi cartre ac a alwodd ei weision a rhoi ei eiddo yn ei gofal.
I un fe roddodd 5 cod o arian, i un arall 2, i un arall 1, i bob un yn ôl ei allu. Ac fe aeth oddi cartre. Ar unwaith aeth yr un a dderbyniodd 5 cod a masnachu a hwy, ac fe enillodd atynt 5 arall. Felly hefyd enillodd yr un a gafodd 2 cod, 2 arall atynt. Ond y sawl a dderbyniodd 1 cod, aeth ef ymaith a chloddio twll yn y ddear a chuddio arian ei feistr. Ymhen cryn dipyn o amser, daeth meistr y gweision hynny nôl ac fe adolygodd ei cyfrifon hwy. Daeth yr un a dderbyniodd 5 cod a chyflwynoedd o 5 arall. Meistr, meddai, roddais 5 cod o arian ym Mongofal, dyma 5 cod arall a enillais i atynt. Ardderchog fy ngwas da a ffyddlon, meddai ei feistr wrtho. Buost yn ffyddlon wrth ofalu am ychydig, fe osodaf lawer yn dy ofal. Ter di ymuno yn llawenydd dy feistr. Yna daeth yr un ar 2 god a dwedodd, Meistr, roddais 2 god o arian ym Mongofal, dyma 2 god arall a enillais i atynt. Meddai ei feistr wrtho, ardderchog, fy ngwas da a ffyddlon. Buost yn ffyddlon wrth ofalu am ychydig, fe osodaf lawer yn dy ofal. Ter di ymuno yn llawenydd dy feistr. Yna daeth yr un oedd wedi derbyn 1 god. A dwedodd, Meistr, gwyddwn dy fod yn ddyn caled, yn medu lle heodd eraill ac yn casglu lle gwasgarodd eraill. Yn fy ofn eithym a chuddio dy god o arian yn y ddear. Dyma i ti dy eiddo nôl. Atebodd ei feistr ef, y gwas drwg a diog. Roedd et yn gwybod, meddu, fy mod yn medu lle heodd eraill ac yn casglu lle gwasgarodd eraill. Dylid felly fod wedi gosod fy arian yn y banc. A buasai fy eiddo wedi ennill llwg erbyn i mi ddod i'w hawlio. Felly cymerwch y god o arian oddi arno, a rowch chi i'r un a chanddo 10 cod, oherwydd i bawb mae ganddo yr rhoddir, a bydd ar ben ei ddigon. Ond oddi ar yr hwn nad oes ganddo. Fe gymerir hyd yn oed hynny sydd ganddo. A bwriwch y gwas diwerth i'r tywyllwch eithaf. Bydd yno wylo a'r rhincian danedd. Amen. Amen. Blant, baint ohonoch chi sydd yn hoffi chwarae cuddio? Chi'n hoffi chwarae cuddio weithiau? Fi'n hoffi chwarae cuddio. A be sy'n digwydd pan chi'n chwarae cuddio yw mae un person yn does, a be maen nhw'n neud yw maen nhw'n cael llyged, maen nhw'n fod cael llyged, dim chetan, a maen nhw'n cael llyged, a maen nhw'n cyfri, wel i faint i chi'n cyfri fel arfer? Cyfri 10? 20? Falle 30 os chi'n chwarae rhywle mawr, chi'n cytuno, reit, mae rhaid cyfri i, na ni weid 10. A wedyn mae'r person yn dod i chwilio, ie? So chi'n cael llyged 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Be chi'n gweud wedyn? Barod? Neu? Ddim ymateb heddi. Barod neu beidio? Dyna chi'n gweud, ynddo fe? 10, barod neu beidio, dyma fi'n dod. A chymod beth sy'n wastad yn digwydd pan i fi'n chwarae? Mae rhywun, mae rhyw lais bach yn dweud, na, fi ddim yn barod. Fi ddim yn barod eto. Cario ymlaen i gyfri. Ie, di hwnna'n digwydd weithiau? Chi ddim yn barod. Bod chi'n gwybod bod rhywun yn mynd i ddod i chwilio, mae'r amser yn dod a chi'n gweud, na, sa'n barod, cario ymlaen i gyfri, fi angen mwy o amser. Na, mae Iesu fan hyn yn dweud, mae yna ddydd pan bydd yn dod nôl. Iawn? A mae Iesu'n dweud mae angen i ni fod yn barod. A chymod be? Ni ddim yn gwybod pryd bydd Iesu'n dod nôl. Dyw Iesu ddim di gweud, reit, fi'n mynd i gyfri i 10,
neu fi'n mynd i gyfri i 100, neu beth bynnag. Mae Iesu jyst yn dweud, un dydd fyddai yn dod nôl, chi ddim yn gwybod pryd. A felly mae angen i chi fod yn barod heddi. Ac pan fydd Iesu'n dod nôl, byddwn ni ddim yn gallu dweud ar y diwrnod yna, o da, sa'n barod, cer i ffwrdd, deren ôl rhywbryd arall, fi ddim yn barod eto, cari ymlaen i gyfri. Na, mae Iesu'n rybuddio fan hyn, ar y diwrnod yna bydd e'n rhy hwyr. A felly, y peth pwysig fi eisiau chi i drio gwrando nawr a trio meddwl, be mae Iesu'n dweud yn y damhegion yma yw mae'n rhaid i ni fod yn barod heddiw. Okay? Reit, ni'n mynd i ganu etod yn gilydd. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr ymynau, rhif 400. Byw had y waith o arglwydd mawr, dros holl derfynau'r ddeiar lawr, drwy roi tywalliad nerthol iawn o'r ysbryd glân a'i ddwyfol fawn. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu. Lois mynd i ddod ymlaen nawr i roi gair bach am pethau sydd yn dod lan y mywyd yr eglwys. Diolch, Lois. So dwi'n mynd i rannu chydig bach am y gyrchoedd tymor yr haf. Da ni'n brysur iawn, dwi'n meddwl. O, jyst rhaid yn arwg i. Mynd yn ôl i. Dwi'n ddim yn ei. So ymgyrchoedd yr haf. Mae yna ddigon i ni gweddio amdan. Mae yna ddigon o ni i gwasanaethu ynddo, a mae yna ddigon i wahodd eraill i. So yn sydyn, trwyddyn nhw. Nos Wener, 17 yma hefyd, da ni'n gobeithio, da chi wedi gweld gyd y syniadau a da ni'n cael feedback. So da ni yn mynd i wneud y sioe
eisiau dod i weld sioe cysgod pupedau. Neu siarad chlyb bach mwy am hwnna. Wedyn, dydd Sadwrn, yr ail o Gorffennaf, da ni'n meddwl wneud stonding, te a coffi, croeso i ddysgwyr, felly rhoi pethau allan neu holiaduron. A mae'n mynd i cyd-fynd efo mae Whitchurch Art and Gwynlais yn ei festival a maen nhw'n cael fatha fair bach yn y comin. So da ni unau'n mynd i wneud o wrth ymwyl yr eglwys neu gofyn os da ni'n gallu mynd yn y comin efo nhw. So mae'n mynd cyd-fynd, so mae lot o bobl yna'n barod a da ni'n gallu gwasanaethu y cymuned yma. Wedyn, dwi off i Casnewydd, am chydig bach, i wneud ymgyrch efo Emmanuel a Volpas. Wedyn, mae yna criw yn mynd i sioe Frenhinol i wneud ymgyrch yma efo'r mudiad. Mae'r Steddfod wedyn, mae yna rhain yn mynd i'r Steddfod i wneud ymgyrch. Wedyn mae'r gwersylloedd, so yna lot ohono ni'n mynd i gwersylloedd yn slogs ag yn gwersyllwyr. Eich ni gweddi amdano nhw. Wedyn yn aws mae'r gynadledd, a wedyn gobeithio y mis Medi neu yn gynnar yn Hydref, byddwn ni'n cael noson uwchgylchu upside fling dillad. Fydda pan mae'r season yn newid. So dyna byddi rhai ein planio ni dros tymor yr ha. Gwyddiwch bod pethau'n cael ei confirmio a bod pethau yn mynd i ddigwydd. Neu siarad chydig bach am beth sy'n dod nesaf, sef y sioe darhegion, storis Iesu, pupedau cysgod, so sy'n gwneud clic ymlaen, So dyma flyer. So bydd digwydd yn Harrier Street. Os mae'n ofnadwy o poblogaidd, wel, gallwn ni wneud tŵr arall. Ond ar y moment, yn wneud o yn Harrier Street. Mae o yn 6 dameg, mae Iesu'n deud, ac di cael ei fatha narratio, a wedyn bydd pupeda, ond dim pupeda mewn fatha, wel, un ymlaen, dwi'n dweud hynny. Ffordd, mae'n Chinese sort of shadow puppetry, so dyn nhw ddim yn cheesy puppets. Maen nhw'n bach fwy stylistic a lot fwy o atmosphere, so gobeithio bydd o'n rhywbeth exciting. A bydd o'n mor ddiddorol i'r plant a'r oedolion. So dyn ni yn chwilio am tîm i helpu wneud hwn yn bosibl. Mae gennym fi list fan hyn o gwahanol jobsys, os byddwch chi'n licio gwirfoddoli. Tîm o croeso, neu helpu yn y caffi, neu bod yn creu rhywbeth i rhoi i'r teuluoedd wrth i ni wedi adra. Da ni angen person i wneud puppets, os ydych chi efo fatha torri pethau rili manwl. Da ni chwilio am adroddwyr, a da ni'n gwybod yna lot ohonoch chi'n dda iawn yn adrodd. So da ni'n chwilio am volunteers i adrodd. Bydda ni'n recordio fo o flaen llaw a rhoi music cefndir iddo fo. A wedyn, so dim rhaid chi fod yn byw yna ar y noson os da chi eisiau adrodd. Da ni angen techie, a stage manager. Da ni angen tîm setio fyny a setio lawr. A gella tîm hefyd sydd yn mynd i pobl sydd wedi dod i gwahodd rhywbeth eraill, bydda tîm dilyn fyny. Yna lot o bethau. Os da chi eisiau gwasanaethu unrhyw un o'r rhai, plis diolch ata fi i fi roed enw chi lawr. Ond fwy na dim, beth am gweddio amdano, bod nhw actually mae Duw yn ei ddefnyddio nhw i ddod o bobl i dealltwriaeth gwell o fo ar y fengil. A hefyd, gwahodd ffrindiau, gwahodd teuluoedd, gwahodd eich neighbours chi. Diolch gael. Diolch Lois. Wna ni weddio te, wna ni droi at Duw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, ni'n troi at y ti yn awr a ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch fod gennym ni waredwr a chibwr, un sydd wedi dod er mwyn ein ffeindio ni, er mwyn
ein hachub ni. Er mwyn rhoi ei fywyd trosto ni. Dad, ni'n diolch bod Iesu wedi dod i'r byd yma. A yn diolch i ti am y damhegion oedd e'n dweud. Fod e wedi dod a di cyflwyno dy neges di mewn pob math o ffyrdd gwahanol. I arglwydd weithiau'n siarad yn amlwg ac yn blaen, ond yn aml yn defnyddio darluniau ag delweddau mwyn cyflwyno yr hyn oedd gen ti i'w ddweud. Arglwydd i ni'n diolch am hyn, ni'n diolch am y cwbl i ni wedi dysgu fel eglwys trwy'r damhegion. Ni'n diolch am y neges yma, neges yr Efengyl, fod yr arglwydd Iesu wedi dod i geisio ac i gadw y colledig. Arglwydd ni'n gweddio nawr, bore yma, y byddwn ni yn barod ar gyfer diwedd y byd, yn barod ar gyfer diwedd amser, yn barod ar gyfer ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni, dangos i ni bore yma, arglwydd, trwy'r damhegion yma, beth rwy ti yn disgwyl gennym ni. A Dad, ni'n gofyn hefyd yn neud i'n helpu ni i gyflwyno y newyddion da yma i eraill. Lois yn rannu fyna am rai o'r digwyddiadau sydd gennym ni, mwyn naillai gwneud cysylltiadau a chwrdd â pobl a gwasanaethu a dangos cariad mewn rhyw ffordd ymarferol. Ond Dad, hefyd wrth i ni geisio cyflwyno pam bod ni yn credu, beth i ni'n credu, pwy rydyn ni'n ei gredu. Dad, i rannu y newyddion da yma gyda'r eraill. Helpa ni, arglwydd. Helpa ni fel eglwys, helpa ni fel dy bobl di yn ein gwlad a'n byd ni. Dad, ni di canu am hyn. Byw had y waith, arglwydd. Trwy dy ysbryd glân di, byw had y waith di yn ein plith ni, os sgweli di fod yn dda. Dad, helpa ni. Arglwydd, ni'n gofyn arna ti fod gyda ni, ni'n cyflwyno'r rheini sydd yr wythnos hon falle'n cael chydig o wyliau, chydig o orffwys, ac arglwydd wrth i ni gael hyd yn oed diwrnod neu ddau o oil bank, a arglwydd ni'n gwybod fod yna llawer yn ein plith ni sydd angen corffwys, sydd angen ryddhad o'r straen maen nhw'n ei wynebu, a ni'n gweddio bydde di yn cysuro ac yn agos at bob un ohono ni, arglwydd, yn ôl ein anghenion amrywiol. Arglwydd, bydd gyda ni felly, helpa ni nawr i wrando ac i ymateb yn gywir i'r hyn rwy ti'n ei ddweud wrthyn ni yn dy air di. Dad, clyw ein gweddi a derbyn ni'n ddiolchgar yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni eto, cyn bod ni'n troi at air Duw. Ni'n mynd i ganu rhif 38 yn yr atodiad. O enaid, a wyt ti'n flinderog, y llwybr yn dywyll wrth flaen. Mae goleuni yn wyneb y ceidwad a bywyd mor llawn ac mor lan, tro dy olwg ar Iesu, ac edrych ei wyneb yn llawn. A holl bethau y byd fe ddiflannant i gyd, yng ngoleuni ei gariad a'i ddawn. A ni sefyll i ganu, dyn gilydd. For
trowch dy fi. Os oes Beibl ydych chi, trowch chi Matthew 24 a Matthew 25. Dyna ni ymadrodd yn does yn y Gymraeg, hir yw pob aros. Hir yw pob aros. Mi'n siŵr mae rhywbeth cyfatebol yn Saesneg bydda a watched pot never boils. Hynny yw, chi'n aros a mae yna rhyw densiwn wrth i chi ddisgwyl. Ydy yn mynd i gyrraedd? Pryd mae'n mynd i gyrraedd? Fel Cristnogion, ni'n byw yn nyddiau aros. Ni'n byw yn y dyddiau diwethaf. Bydd rhaid chi'n gwybod oedd wythnos yma yng nghalendr yr eglwys o'n i'n nodi diddesgyniad yr arglwydd Iesu Grist. Y diwrnod yna pan nath adael ei ddisgyblion a cael ei ddyrchafu i'r nefoedd a gyda'r addewid un dydd bydd e'n dychwelyd yn yr un modd. Dychwelyd yn y cymyled, dychwelyd gyda'i angylion sanctaidd. A ni nawr yn byw yn y cyfnod yma, y cyfnod yr aros, y cyfnod rhwng y dyfodiad cyntaf a'r ail ddyfodiad. A hir yw pob aros. Mae'n teimlo yn hir, yn dydy? Mae yna 2000 o flynyddoedd di pasio. A mae rai pobl wrth gwrs yn ein gwawdio ni, o'ch chi ddim dal yn credu'r math yno bethau. Edrychwch, mae miloedd o flynyddoedd di bod a dwi dal heb ddychwelyd. Peidiwch bod mor wirion. Nawr, wrth gwrs, hyd yn oed yn yr degawdau cynnar, ar ôl i Iesu adael i ddisgyblion, oedd pobl yn dweud yr un peth, a mae'r Beibl yn ateb. Pam yr oedi, pam fod y cyfnod mor hir? Dydy ni a Duw ddim ar un berthynas ag amser, ydyn ni? Mae diwrnod i ni fel 1000 o flynyddoedd yng ngolwg yr arglwydd a 1000 o flynyddoedd fel diwrnod. Ac mae'r Beibl yn dweud mae'r arglwydd yn oedi dychwelyd, achos dwi ddim yn ewyllysio bod neb yn mynd i ddistryw. A felly ni'n aros. Ni'n aros. A ni ddim yn gwybod pryd fydd e'n dychwelyd. Dydy e ddim fel gêm o guddio lle mae Iesu wedi gweud na i gyfri i 2000 o flynyddoedd, neu 2030 o flynyddoedd. A bydd ni'n gwybod ar y pwynt yna bydd e'n dod nôl, ni ddim yn gwybod pryd. Fe fydd e'n dychwelyd, ac yn y diwrnod yna, barod neu beidio. Bydd y diwedd wedi dod. A felly'r cwestiwn yw, tra bod ni'n aros, beth ddylse fod yn wir amdano ni? Sut ydyn ni fod i aros a disgwyl am ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist? A dyna lle mae'r ddamhegion yma gobeithio mynd i fod yn gymorth i ni. Oedd yna lot yna, fi'n gwybod, mae'n ddarlleniad eitha hir, a byddwn ni'n annog chi fynd nôl, falle prynhawn yma, neu yn y dyddiau nesau i'w darllen nhw eto, ond gobeithio, wnaethoch chi weld, mae'r tri dameg yma, maen nhw'n ffitio gyda'i gilydd. Wrth gwrs, maen nhw'n dilyn ymlaen yn syth o'i gilydd, ond maen nhw i gyd yn delio gyda sefyllfaoedd tebyg. Mae Iesu tair gwaith efo darluniau chydig yn wahanol i'w gilydd, yn disgrifio sefyllfa lle chi ddim yn gwybod pa mor hir fydd rhaid aros. Ac yna mae'n disgrifio sut mae pobl yn ymddwyn ac yn byw, siwr maen nhw yn aros ar gyfer yr hyn sydd i ddod. A beth sy'n dod yn amlwg dro ar ôl tro yw fod yna ddau math o berson. Mae yna wahaniaethau, mae yna raddfeydd o fewn y ddau categori yna, ond yn gyffredinol mae yna ddau math o berson sy'n cael ei gwrthgyferbynnu. Felly, shwd i ni fod i aros? Wel, ni dod i'r gwrthgyferbyniad cyntaf, ydyn ni'n mynd i aros fel pobl ffyddlon neu anffyddlon? Yr gwahaniaeth sylfaenol cyntaf, dau math o berson, ffyddlon neu anffyddlon. Gyda ni'r ddameg gyntaf yn dod, Matthew 24, 45 i ddiwedd
y benod. Mae Iesu'n disgrifio fan hyn gwas. A siwr mae'r gwas yna yn ymddwyn yn absenoldeb ei feistr. A mae'n dweud yn adnod 48, yn dydy, os yw'r gwas hwnnw'n ddrwg, ac os dywed yn ei galon mae fy meistr yn oedi, a dechrau curo i gydweision a bwyta ac yfed gyda'r meddwon, yna bydd meistr y gwas hwnnw'n cyrraedd ar ddiwrnod anisgwyl iddoedd, ac ar awr nasgwyr, ac fe'i cosba yn llym, a gosod ei le gyda'r rhagrythwyr. Bydd yno wylo a'r rhincian danef. Nawr, mae'n un ystyn, mae'r ddameg gyntaf yma yn delio yn arbennig gyda gweinidogion, gyda henuriaid, gyda arweinwyr o fewn yr eglwys, gyda'r rheini sydd wedi cael rhyw fesur o gyfrifoldeb dros weision eraill, dros gweddill pobl yr arglwydd. A mae'n rybydd arbennig felly fan hyn i'r rheini sydd mewn awdurdod bod nhw yn mynd i cael ei dal i safon uwch. A mae'r cwestiwn yn cael ei ofyn am weision yr arglwydd. Sut ydych chi'n mynd i fyw? Ydych chi'n mynd i fod yn ffyddlon? Ydych chi'n mynd i roi y bwyd i'r gweision eraill fel chi wedi cael eich gorchymyn? Ydych chi'n mynd i fod yn gwneud hynny'n ffyddlon pan ddaw y meistr yn ôl? Neu ydych chi'n mynd i fanteisio'r eich sefyllfa chi? Ydych chi'n mynd i gamdrin y gweision eraill, bwyta, yfed, meddwi, taro, byw sydd bynnag i chi moyn? Ac yn anffodus, ni gyd, fi'n siŵr yn gallu meddwl am enghreifftiau, lle ni wedi gweld hyn yn digwydd. Rai oedd yn galw ei hunan yn weision, rai oedd yn honni i fod yn gwasanaethu yr arglwydd, ond mae'n troi allan yn y diwedd, mae twyllwyr i nhw. Bleiddiaid mewn crwyn defaid. Maen nhw'n dod ac yn cael rhyw rôl, rhyw statws, rhyw awdurdod, rhyw weinidogaeth, ac yna, wrth i amser fynd i blaen, mae'n amlygu ei hun. Mae ei bywyd nhw, ei ymddygiad, y ffordd maen nhw'n trin eraill, y ffordd maen nhw'n byw, mae'n dangos beth sydd yn eu calon nhw. Nid Duw yw ei meistr, ond nhw ei hunan. Maen nhw'n byw nid fel gweision, maen nhw'n byw mewn gwrthryfel yn erbyn yr arglwydd, a maen nhw'n rhybydd o y gosb a'r canlyniad sy'n gwynebu rai felly. Ond mae'r un y gwyddor yn ein gwynebu ni gyd, yn ein herio ni gyd. Y cwestiwn sylfaenol yma, ydyn ni wrth aros am ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, ydyn ni yn ffyddlon neu'n anffyddlon? Ydyn ni yn aros ac yn disgwyl ac yn ifydd, neu ydyn ni yn byw sydd bynnag i ni moyn? Ydyn ni wir yn credu bod yr arglwydd Iesu yn mynd i ddychwelyd un dydd? Ydyn ni'n byw yng ngoleuni hynny? Mae'n amlwg bod y gwas ddrwg ddim yn byw yng ngoleuni hynny. Mae'n dweud mae fy meistr yn oedi. Hynny mae'r cwestiwn yna, ydy e'n mynd i ddod nôl o gwbl? Sdim pwynt i fi aros, na'i wneud beth bynnag i fi moyn. Beth i chi fel pan does neb yn eich gwylio chi? Mae'n cwestiwn anodd i ateb di. Mae rai pobl, maen nhw'n hollol amlwg yn byw mewn gwrthryfel yn erbyn yr arglwydd. Mae rai pobl sydd yn llwyddo i guddio hynny. Cwestiwn da i ofyn yw, sut ydw i'n ymddwyn pan sa'n meddwl bod neb yn ynghwilio i? Mi'n cofio pan o'n i yn yr ysgol. Oedd yna un wers mae wedi aros yn ynghof i, a nath yr athro, sa'n cofio os mae athro neu athrawes a gweud y gwir, ond oedd pwy bynnag oedd fod yn dysgu'r wers ddim wedi troi lan. Ac am y 5 munud neu 10 munud cyntaf, oedd y plant i gyd yn eistedd
digon tawel, wrth i desgu nhw yn sgwrsio. Wedyn mae'r amser yn dechrau mynd. Dim athro, dim athrawes, dim hyd yn oed rhywun i gyflenwi. A chi jyst yn gweld o'r lefel sŵn yn codi. Ac yna ambell un yn dechrau codi o'i sedd nhw, dechrau crwydro, mynd, dechrau chwarae, dechrau profocio, dechrau cwmpo mas, dechrau taflu pethau at ei gilydd. Ac o'r diwedd fe ddath y person oedd fod yn dysgu y wers, sa'n gwybod beth oedd wedi cadw nhw gyhyd, ond dyma nhw'n cerdded i fewn ac oedd e fel ffair. Ac o'n nhw'n gandryll ac yn hollol iawn felly, achos wrth gwrs o'n i gyd yn ymddwyn fel petai nhw ddim yn mynd i ddod. Sut ni'n byw? Yr cwestiwn cyntaf, ydyn ni'n byw fel rai ffyddlon neu anffyddlon? Ydyn ni yn credu o gwbl fod yr arglwydd Iesu Grist yn Feseia, fod e wedi dioddau a marw ac wedi atgyfodi ac wedi esgyn a'i fod e yn dychwelyd un dydd i farnu, neu ydyn ni jyst yn wfftio'r cwbl? Ac yn dweud, sa'n credu'r nonsens yna, fi'n mynd i fyw fel i fi'n gweld yn dda. Yr gwrthgyferbyniad cyntaf. Dyna mae Iesu'n mynd ymlaen yn syth yn dydy o hynny i'r ail ddameg. A'r tro yma, mae'r ffocws ar y cwestiwn o ydyn ni yn barod neu'n amharod? Parod neu amharod? Mae'r ffocws yn troi at grŵp o ragedd yn dydy. Pennod 25, adnod 1. Pryd hwnnw bydd teyrnas nefoedd yn debyg i 10 o enethod, ac ymerodd ei lampau a mynd allan i gyfarfod ar priodfab. Roedd 5 ohonynt yn ffôl a 5 yn gall. Cymerodd y rai ffôl ei lampau, ond heb gymryd olew gyda hwy, ond cymerodd y rai call gyda'i lampau olew mewn llestri. Dyma chi 10 o enethod, 10 o ragedd, a maen nhw'n aros. Maen nhw'n disgwyl am rhywbeth sydd i ddod. Rhywbeth dyn nhw ddim yn gwybod yn union pryd fydd yr awr yn cyrraedd. Ac yn ystod yr oedi yma, dyn nhw ddim yn anffyddlon fel y gwas yn y ddameg gyntaf. Dyn nhw ddim yn mynd ati i fyw yn afreolus. Na, maen nhw i gyd yn allanol o leia yn aros yn dyn nhw. Maen nhw'n byw yn ddigon parchus. Maen nhw bron a bod, gallwn ni ddweud, maen nhw'n derbyn gwirionedd y ffaith bod yna briodfab ar y ffordd, bod yna wledd briodas i ddod. A maen nhw'n derbyn hynny. Dyn nhw ddim yn gwrthwynebu hynny. Dyn nhw ddim yn gwrthryfela yn erbyn yr hyn sydd i ddod. A felly ar y tu allan o leia, maen nhw yn edrych yn ddigon tebyg. Ni ddim yn clywed hyn, ond chi'n cymryd yn ganiataol bod nhw gyd i gwisgo mewn ffordd smart ar gyfer priodas. Ac mae ganddyn nhw i gyd ei lampau yn barod i groesawu'r priodfab. Ond unwaith eto, mae'n wrth gyferbyniad yn amlygu hun yn does. Mae Iesu'n esbonio i ni, mae rai ohonyn nhw yn gall, mae rai ohonyn nhw yn ffôl. Beth sy'n gwneud rai ohonyn nhw'n gall a rai ohonyn nhw'n ffôl? Wel, mae rai ohonyn nhw'n barod a mae rai ohonyn nhw yn amharod. Mae rai ohonyn nhw wedi dod â'i lampau a digonedd o olew a mae rai ohonyn nhw ddim. Nawr, beth mae Iesu'n trial dweud wrthyn ni? Beth yw ystyr yr olew yn y lampiau yma? Mae'n siŵr bod llawer ohonoch chi'n gwybod yn y Beibl, yn aml iawn, mae olew yn cael ei ddefnyddio fel symbol o'r ysbryd glân. Yr ysbryd glân sydd yn dod ac yn rhoi bywyd. Yr ysbryd glân fan hyn sydd yn dod ac yn rhoi goleuni. A felly'r pwynt fi'n credu mae Iesu'n trial i wneud yw, dwi ddim yn ddigon bod chi just yn bihafio'ch hunan, fel gwas da.
ac yn mynd trwy'r motions, a ddim yn afreolus ac yn feddw ac yn drahais ac yn byw yn wrthryfelus fel yna, dyw e ddim yn ddigon bod chi fel geneth parchus, di gwisgo'n smart, yn aros, yn dawel ar gyfer y priodfab. Na, mae angen fod yn barod tu fewn. Mae angen bod eich ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae angen bod chi wedi profi gwaith yr ysbryd glân yn eich calon chi, yn eich golchi chi, yn rhoi bywyd i chi. Mae gen i lot o gydymdeimlad i'r pum geneth ffôl. Am flynyddoedd, o'n i fel y genethod ffôl yma. O'n i yn credu bod y priodfab yn dod. O'n i'n credu hynny. O'n i'n credu beth oedd y Beibl yn ei ddweud. O'n i'n credu mae Iesu oedd pwy oedd e'n dweud oedd e. O'n i'n credu bod e wir wedi byw a wedi marw a wedi atgyfodi a mae dyna'r unig ffordd i fod yn iawn gyda Duw. O'n i'n credu bod e yn mynd i ddychwelyd un dydd. O'n i'n credu ar y dydd yna oedd e'n mynd i farnu pawb. O'n i yn credu mae'r unig ffordd i gael ein derbyn gan Dduw ar y dydd hwnnw yw nid trwy'n ymddygiad ni, ond trwy ffydd yn ei fywyd perffaith e. A chi'n gwybod be? O'n i ddim yn Gristion. O'n i ddim. Achos o'n i'n gwybod y pethau hynny ac yn cydnabod nhw i gyd ac yn gwybod o'n i eisiau un dydd fod yn barod i groesawu'r priodfab. Y reality yw yn fy nghalon, o'n i eisiau byw i fi fy hun yn y cyfamser. Oedd gen i restr o bethau o'n i eisiau gwneud cyn bod fi yn rhoi'n ffydd i'n llwyr a rhoi mywyd i'r arglwydd Iesu Grist. Falle bod hynny yn sôn yn gyfarwydd i chi. Falle bod chi yn meddwl eich hun a wel, hynny yw, fi eisiau be mae'r Beibl yn siarad amdano fe. Fi ddim eisiau byw yn wyllt, fi eisiau dod i'r capel a gobeithio bod gen i ddigon o amser. Gobeithio allai wneud y pethau fi'n bwriadu ei gwneud cyn bod y priodfab yn cyrraedd. Wrth gwrs, nid dyna sy'n digwydd, efe. Mae'r priodfab yn cyrraedd ac yn y foment yna mae'r genethod ffôl yn sylweddoli ei camgymeriad a mae'n rhy hwyr. Maen nhw'n pledio gyda'r lleill, rowch chydig o cholew chi i ni, ond dyw ffydd un person methu achub neb arall. Dyw ffydd mam a dad methu achub chi blant, dyw ffydd ein ffrindiau ni ddim yn gallu'n achub ni. Y cwestiwn pwysig yn y dydd yna yw beth sy'n wir yn fy nghalon i, heddi, nawr. A felly mae eisiau bod yn barod. Mae eisiau bod yn barod. Felly ni wedi gweld ffyddlon ac anffyddlon, parod ac amharod. Beth arall sydd gan Iesu ddweud wrthyn ni? Wel, ni'n dod nawr at y ddameg ola. Y gwrthgyferbyniad ola, sef ffrwythlon neu anffrwythlon. Wel, dwi ddim yn ddigon bod ni just ddim yn gwrthryfela, yn amlwg. A dyn ni ddim chwaith jyst fod ni eistedd yn segur yn aros, yn hepian fel y merched yma. Na, mae Iesu eisiau ni weld tra bod ni'n aros, bod angen i ni fod yn ffrwythlon. Unwaith eto, mae'r ddameg yma, adnod 14 ymlaen i 30. Mae'n sôn am meistr a gweision. Ac ni'n clywed yn dyn i adnod 14, mae fel dyn
oedd yn mynd oddi cartre ac a alwodd ei weision a roi ei eiddo yn ei gofal. I un fe roddodd 5 cod o arian, un arall 2, un arall 1, i bob un yn ôl ei allu, ac fe aeth oddi cartre. Unwaith eto, mae dyn ni sefyllfa lle mae'r bobl yn y ddameg ddim yn gwybod faint o amser sydd yn nhw. Dyn nhw ddim yn gwybod pa mor hir fydd rhaid iddyn nhw aros. Y cwbl maen nhw yn gwybod yw un dydd mae'r meistr wedi dweud bod e'n mynd i ddychwelyd ac yn y dydd yna bydd rhaid i fi roi cyfri am y ffordd fynd i byw. Cyfrydd am pa mor ffrwythlon, pa mor weithgar, pa mor effeithiol ydw i wedi bod. Mae'r darlun o beth sydd yn ei fan hyn te? Wel, be mae'r arglwydd i roi yn eich gofal chi? Pob math o bethau yn do. Mae wedi rhoi bywyd i chi. Mae wedi rhoi, falle, teulu neu cyfrifoldebau cymdeithasol yn eich cymuned chi. Mae wedi rhoi bywyd eglwysig a ffyrdd i wasanaethu a chyfrannu. Mae wedi rhoi doniau i ni, a sgiliau, a phersonoliaeth. Ac wrth gwrs, ar ben hynny gyd, mae wedi rhoi yr efengil i ni. Mae wedi rhoi'r newyddion da i ni. Mae wedi ymddiried i'n gofal ni i'w rhannu gydag eraill. A felly'r cwestiwn mae'r ddameg ola mae'n gofyn i ni yw, sut ni'n mynd i ddefnyddio'r amser sydd gyda ni? Sut ni'n mynd i ddefnyddio'r adnoddau sydd gyda ni? Sut ni'n mynd i ddefnyddio yr pethau mae Duw wedi roi i fi? Sut ydw i'n mynd i fuddsoddi hynny mewn pobl eraill, buddsoddi yn fy merthynas i gydag eraill? Sut ydw i'n mynd i osod y pethau yma ar waith? Sut ydw i'n mynd i ddefnyddio fy arian, fy ngwaith, fy ngeiriau, yr cwbl, mwyn dwy'n ffrwyth er gogoniant i Dduw? Ydyn ni'n mynd i fod yn ffrwythlon? Neu'n anffrwythlon? A sylwch fan hyn, nid cystadleuaeth sydd gyda ni. Dwi ddim yn gystadleuaeth. Mae y meistr yn rhoi i'r gweision gwahanol yn ôl ei gallu nhw. Mae'r ddameg yn gwneud yn glir bod nhw'n derbyn meintiau gwahanol o arian achos mae sefyllfa nhw yn wahanol. Ac eto'n hyfryd iawn, yr un clod sydd yn dyfa. Mae'r ddau gwas ffyddlon sy'n barod ac yn ffrwythlon. Mae nhw yn derbyn yr un clod, ardderchog fy ngwas da ffyddlon. Bu os yn ffyddlon wrth ofalu am ychydig, bu osod ar lawer yn dofal, tyr di ymuno yn llawenydd dyfeistr. Peidiwch cymharu chi na'n ag eraill. Ydw i mor ffrwythlon a fe, ydw i mor effeithiol a hi. Ddim dyna'r cwestiwn. Y cwestiwn yw, be mae Duw wedi rhoi i chi, a sut i chi mynd i ddefnyddio hynny mwyn ei enw mawr Mae'n gwestiwn pwysig. Achos beth sy'n dod i'r amlwg fan hyn yw fod yna un gwas yn eu plith nhw sydd yn gwbl anffrwythlon. A reswm pam mae e'n anffrwythlon, mae'n bwysig bod ni'n deall hyn, y reswm pam mae e'n anffrwythlon yw oherwydd dyw ddim yn was go iawn, dyw ddim yn adnabod y meistr yn iawn. Yn adnod 24, yn clywed, daeth yr un oedd wedi derbyn un god a dwedodd, meistr, gwyddwn dy fod yn ddyn caled, yn medi lle heodd eraill, yn casglu lle gwasgarodd eraill. Yn fy ofn eithym a chuddio dy god o arian yn y ddaear. Dyma i ti dy eiddo yn ôl. A be mae'n dangos yn y geiriau yna yw, bod e'n galw
y dyn yn feistr, dwi ddim wedi ei wasanaethu. Mae'n dweud bod ei ofn mae'n ei weld fel dyn caled. Ni ddim yn gweld hynny, ydyn ni o'r meistr. Be ni'n gweld o'r meistr? Mae'n rhoi. Mae'n buddsoddi yn ei weisio Mae'n rhoi ffordd iddyn nhw i ennill arian. Mae'n ei croesawu nhw ac yn ei canmol nhw ac yn rannu'r hyn sydd ganddo fe gyda nhw. Gweld, dwi ddim yn hyn, mae'n berygl yn does, ni'n darllen y ddameg yma, ni'n meddwl, wel, os ydw i ddim yn ddigon ffrwythlon, yn y dydd ola, bydd yr arglwydd yn ngwrthod i. Os ydw i ddim yn rhannu'r efengil ddigon gydag eraill, bydd hynny rwsut yn golygu bod fi ddim yn cael fy nerbyn ac yn cael fy maddau ac yn derbyn bywyd trygwyddol, ond nid dyna sydd gyda ni. Na. Achos mae rhai sydd yn ffyddlon ac yn credu. Mae rai sydd yn barod a wedi rhoi ffydd nhw ac yn disgwyl a bydd y rai yna yn ffrwythlon. Mae'n ddiddorol yn dydi. Y geiriau ola yna yn adnod 30. Bwriwch y gwas diwerth i'r tywyllwch eithaf, bydd yno wylo a'r rhincian danedd. Beth yw'r gosb sy'n gwynebu'r gwas yna? Wel, yr un gosb oedd yn gwynebu y gwas cyntaf glywon ni amdano fe. Y gwas ddrwg anffyddlon yna. Wel, y pwynt yw bod y bobl yma yn amlygu beth sydd yn wir yn ei calon. Nid ein gweithredoedd ni sydd yn achub. Ond mae'n gweithredoedd ni, ffrwyth ein bywyd yn amlygu beth sydd yn wir amdano ni tu fewn. A felly mae'r anogaeth yma i fyw allan yr efengil, i amlygu y ffaith bod ni yn disgwyl go iawn am yr arglwydd. Hir yw pob aros. Mae rai ohono ni wedi bod yn Gristnogion am hirach na'i gilydd, ac wedi bod yn aros yn hirach felly. Ac rai ohono ni, falle jyst yn dechrau ar y daith, a mae yna adegau'n dod lle mae bywyd yn anodd. Ac i ni yn gwynebu treialon a themtasiynau, a falle bod ni'n cwestiynu, wel, lle wyt ti arglwydd? Pam wyt ti yn oedi? Pam wyt ti yn cymryd mor hir i ddod yn ôl? Hir yw pob aros. Y cwestiwn ni angen gofyn yw, ydyn ni wrth aros? Mynd i fod yn ffyddlon, yn barod, ac yn ffrwythlon. Gogoniant yw enw e. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y Mynau orffen. 554. Boed fy nghalon i ti'n deno. Boed fy ysbryd i ti'n neith. Ac o fewn y drigfan yma, aros Iesu, aros beth. Gwlydd wastadol fydd dy bresenoldeb i. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
newyddio. Arglwydd i helpa ni nawr. Os gweli di fod yn dda, helpa ni i fod yn ffyddlon, ac helpa ni i fod yn barod, helpa ni i fod yn ffrwythlon arglwydd. Ni'n gwybod fod y cwbl yn dod o llaw di, a ni'n gofyn nawr arna ti wneud y waith di yno ni. Dad, clyw ein gweddi, bydd gyda ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.